uthenga for 10 million ngiyikhokhela imali yakhona phelele 10 million imali yami sengixakwa ileli dladla kusedladleni lapho leli dladla because she's involved ayikho into yake yalunga emhlabeni ukhona umdolomba pha angazi nebhadi noma wachathwa ngesichitho lo ngisaba ngisho ungena ebhizinisini naye yonke into ayinayo fana ungabona abantu bamthuka kanjani ama Facebook lo hey angithi iyo lento engikhuluma yokuchaga amadoda usethi uMakaizer Chiefs yonke lonke usechaga amadoda kade kufika abafuthi hey akathi kumanga ngathi awukanti niyabona ay mina bengafuni ukukhuluma ungcoma sekhuluma nini she's out there without permission my permission but lalela mntwana ngosi mangumfati wenzoza uyacela awungicela ukuyekuthini at least let your husband know ukuthi ngiyekuthini asisekubona nje uqhamuka nje angazi lesifebe besiyaphi bamthanda the Zulus are not happy with her fanele kube nelibandla labo make leleya labo yebo bondlunkulu lebafundzise ukuthi bondlunkulu babehave njani lapha ekhaya kodwa yazi ukuthina amabandla kanjalo ungathi bathola le inkonzweni koShembe maye mina noShembe mina uShembe kimi uyamona uShembe unyazi isilima manje hey ngiyakwashembe uyabona nje kunendoda emshelayo ukuthi uMasango lo uyazi uphi hey ngicela uye esontweni ngathi ufuna ukumkhwela lesontweni lalela ngomdedela inja ayihambi inja iyokhwela esontweni wakuthini ngiyophuma ngiyoflakela uyodungama lo akangazi akuvuka noma ngabe unomuntu onjani wangapha ngizoyishana engane ayingazi ngiyinkosi how did I become a king ngoba ngumthakathi ayezidishiye ucabanga ukuthi wonke lamadoda angaka eSouth Africa onke afuna uba yizilo ayezidishiye ungalwa nami wena hey wekholo lenjalelo uset ngicela endini yami nginentombi yami lapha uncane endini lena anqenge ngcuza yakhe mina fa yangedelela umdolomo ngimpa imali wazi uthini ngiyagcina uzombonga uhluphe kanjani umfazi ngimfuna aphumile futhi la endlini yami la hamba emaqhubeni ngibuza stupid question la uduka ngikwazi lalela uyazi wenzeni lengane le kumanje kunento yakhayo lapho uyazi induna ziyangibu kufika induna lapho bathi yini lenziwa umntwana sizula akhela yena emzini kaba yini lo ekhaya wena hey wothatha lezi itini zakho ubuye nazo emachobeni ngakubeka emachobeni nomsunu kanye omsunu wensha futhi ngijwayela kabi wena awusiwa la wakhangela wena akekho umuntu onomfazi la ngijwayela kabi wena mdolomo uzuhlala ngathi uinnocent kanti uyanuka fuck you usake ngifuna uhambile wazi uthini yona impilo engiyiphilayo usuku nemini ke usuku nemini kuphilwa into engizoyenza ngithemba ukuthi bengicuphi ubuza into yasuka awuthi ngihambe